Posachedwapa tikuonesani msonkhano wa chipani cha UDF umene ukuchitika ku area 24 mzinda wa Lilongwe, ndipo mlendo pa msonkhano umenewu ndi president wa chipani chimenechi Dr. Atupele Muluzi. Takhalani pompo mumvesere kuti msonkhano wa UDF mzinda wa Lilongwe ukuyenda bwanji. Mkulu wa Chipani akuzutsa Chipani nenda hapo sakuda ino ndayo yamba kuzutsa Chipani kapena kuti mungopita kutroto akuvomereza atu amene pakuti Chipani chinapoka ya UDF ndipo nkoyenera kuti chidzitolelesa ya zimene zozo ndizoona nditu Alex utaso tikabwerera mbuyo pang'ono mu chaka cha 2022 tinaona kuti Atupele Muluzi anazanena hapo kuti ndasiya nditu ndale ya anthu mwina akhoza kudabwa kuti chikuchitika ndishani zikuoneka kuti panopa Atupele Muluzi amene ali mtsogoleri wa chipani chimene cha UDF akufika ndithu pamalo pano. Mmene timabwera tinaonanso kuti amayenda ndithu basi kubwera kumalo kuno anali ndi achinyamata osiyanasiyana amene ndithu amalandira amayenda nawo mmene amabwera kuno anayimanso pa msika wa area 24 kupereka moni kwa anthu pamene amabwera ndithu tikaona chituzi zikusonyeza kuti Atupele Muluzi afika koma akhala kuyenda wapasi kuchokera kusina ya ndi zimene ndimafotokoza posachedwa pompa kuti mmene timabwera kunoko iwo analizo kuti akuyenda wapasi anayima ndithu pa msika wa area 24 kupereka moni pamenepo komanso kupereka moni kwa achinyamata. Tinaonanso akutolesa zithunzi ndi achinyamata maselfi munjiramo kubwera ndithu kumalo kuno ndewutha kuwaona kuti afika ndithu pamalo pano kukumana ndi akuluakulu a chipani chimenechi cha UDF kuphatikizaponso yemwe anali mtsogoleri wa chipani chimenechi Lilian Pacheco. tika akwamene akutimvera pa wireless Atupele Muluzi abwera ndithu anavala malaya amakaka kamene amtundu wa chikasu avala kasapato ndithu pothamangira choncho ngati kanuka zachinyamata choncho zikuzokhala ndi tanthauzo mavalidwe amenewa kapena amene akuonekera lero. Tikhoza kunena kuti mwina pa ma presidential candidates amene alipo pakadali panopa Atupele Muluzi ndi wachinyamata ndithu pano tukamba pano mwina ali ndi zaka pafupifupi 46 nde ukaona anthu amene aonetsa chidwi kuti akuzapikisana nawo pa chisankho cha pa 16 September pakadali pano officially Atupele Muluzi akhoza kukhala kuti ndi achichepere. Ndaona kukumatulukanso ena achina Daniel Mahata koma ali ndi zaka zochepa zimenenso mwina malingana ndi constitution yathu imafuna munthu amene akupikisana nawo ngati mtsogoleri wa dziko akhale wa zaka 35 kumapita kumwamba. Tinaonakonso Christopher Chiwomba anatuluka kuti akupikisana nawo aliso ndi zaka zochepa komano officially mwina kuyambira kalekale mmene takhala tikuonera zisankho za mbuyomu wachichepere wachinyamata amene ndithu akuoneka zoti akupikisana nawo ndi amene wa Atupele Muluzi amene ali ndi zaka 46 nde sizachilendo kuti kavalidwe kawo kamakhala ndithu kauchinyamata choncho. Ndekuti tikhale tikuona ngatinso mfundo zawo zikhale zosilika kwa achinyamata mwina tingotalikirako tipite pomwe pali phokoso locheperako tiyezenso ndi anthu omwe ali pano. Mwina mayi ndiyambe kudziwa ndi dzina lako. Ine ndine mayi Chauluka. Ine ndine mayi Chauluka ndimakhala ku 24 kusese kumene kwachitika msonkhano lero wa Dr. Atupele Muluzi kamunyadi yako basi ndi mwana wawo Atupele awa ndi Atupele awa ndi Atupele Muluzi
pa mpando chifukwa zambiri tikuzionazi zikuti wawa ife makolo timakhala ndi ana m'manyumbamo timavutika atipere muluzi atilamule dziko limeneli alola atipere muluzi alamule dziko limeneli tikumva nalo zowawa ife azimayi chifukwa choti zisauso zambiri zimene zikuchitika m'malawi muno sizikulongosoka. Chabwino zomwe mukuyembekeza ngati mfundo zogwira mtima pano ndi chani? Zimene tikuyembekeza pano mfundo zogwira mtima atipere muluzi akalowa mboma atikudziwa kuti atichotsera mavuto amene alipo. Mavuto anje amayi? Mavuto amene alipowa kukweza zinthu mosaganizira bwino azimayi kuti achiteka bizinesi kawo kwa alanda kwa admira site tiyeni kalandeni katundu azimayi kuti akonzekere agulise mteza malichero kwa alanda chimenecho ana athu akuvutika malaiko tikufuna atupere atichotsere chilombo chimenechi atichotsere nkhaza zimenezi atichotsere kuti ife tikhale pa mtendere azimayi. Chabwino Mzangalea aliso ndi amayi ena oti ayankhulenawo Leya mwina wayima nawo ndayitala amayiwa makambira nachi. Mwina makamaka timangofuna tingomvako kuti ngati mayi mwina chimene akuyembekezera ndi chani kuchokera pa msonkhano uno makamaka kuchokera kwa mtsogoleri wa chipani chimene cha Mzangalea ndopaseka limoni muli bwanji nakusowa moni nosazodi ati muli bwanji takula njira umakhala kwa muno ku area 24 ndimakhala ku area 36 zilangati nebakisha Sangala ndemwapezeka bwanji yela ndapezeka pano ona kwatupele muluzi akasonga chisonkhano ngati chimenechi umadziwaso iwe kuti ona kwatupele muluzi akafika pamalo pamakhala mfundo zenizeni zogwirika olo dziko lino limapezeka malingana ndi mavuto amene ali dziko munoyela iweyo kudziwaso kuno ndi mfundo ziti zimene inu mukuona kuti ndizogwirika zokuti zithandiza kutukula mfundo yambirira yela ndikuthetsa katangala ona kwatupele muluzi amanena nthawi zonse kuti mundziwo ngati muli katangala dziko silingayende bwino ndaona kwatupele muluzi amadana ndi katangala ne iwowo afuna athetse katangala kudziwa yela azimayi akuvutika dziko muno muli mavuto dziko muno muli njala yela dziko muno muli uphawi yela wa ndirama ungoona azimayiwa ndi njalatu iye patu yela pano pali mthambo ole pamene olipa iwe ulitolo wa mtambala wangopona chake ndikunena zoona kutukula munthumba mwako mulikanga chete ayi mulikanga tikuthokozeni kwambiri zikomo kwambiri nde mwina Alex utakuona kale kuti programu ikuoneka zokuti ikuyambika pakadali pano nde tingomva kuti kodi atibweresera mfundo zotani ndimakambapo kuti poyambirira penipeni mu chaka cha 2022 analengeza atipere muluzi kuti ayi ndasiya active politics chingerezi chake tinene motero anapita kunja pasana mwina panangotha chaka chimodzi nkubwereranso kuti yayi ndaona zokuti ndifuna ndimebe pali zinthu zina ndi zina zimene ndikuzoona kuti sizikuyenda bwino nde ndifuna chikonze nde unaona kuti abweranso ndikupita ku convention ndikukasankha kuti akhale mtsogoleri wa chipani chimenechi ndikukhulupirira kuti ndi amenenso akunyamula chipani cha UDF ndikupita ku chisankho cha pa 16 September tiapatsire anthu kuti zikomo tiyambe msonkhano wathu pompano pasese kuno kweli 24 mu mzinda wa Lilongwe nakusankha iwe usana badwe ambuye mulungu tikupemphani kuti mukhale nafe ndi kutitsogolera komanso kupempherera mtendere china chilichonse mbuye wanga chimatheka ndinu ambuye mukhale nafe ndi kutitsogolera mu dzina la ambuye wathu Yesu Khristu tikapempha ndi kuyamika amen. Zikomo kwambiri tuwathokoze a Bishop Kapira ampingo wa Abraham Church amene atipempherera tatiye tingowefa bwana aone manja bwana mavoti ndamenewa bwana anthu ndamenewa abwera kuno kusase ground ndicholinga chakuti asafe zimene inu bwana mwakonzera ndimafuna poyambirira penipeni bwana ndiyambe ndikukuthokozani munabwera kuno bwana 2019 munabweranso kuno bwana 2020 pamene timapita kuzisankho mutabwera bwana mudayankhula kwa anthu amene asonkhana pa mudayankhula kuwauza anthu awa za plani imene muli nayo ya dziko lino ndipo anthu amenewa bwana tivomekeze tidapita kuzisankho ndipo kuzisankhozo zina zinachitika
tivomere chimenecho. Koma bwana chimene mafuna ndiyankhule ndi chikondi chimene mwachionetsa kuti lero lino bwana mwabweranso pamalo pano ndi kuti mukhoza kuzaona anthu anu. Anthu awa akuthokoza chifukwa cha chikondi chimene bwana mwaonetsera. Kubwera kwa anthu awa bwana ali ndi mawu amene afuna kuti awayankhule, komanso akufuna amve mawu ochokera kwa inu. Ndisanapite patali bwana ndiwapemphe asinyo Chief Chimutu bwana. Poyamba tipeleke ulemu kwa inu bwana a president achipani cha UDF Arubele Muluzi. Koma tinelezo na pano mwana mzawo akachita bwino mavomeleza. Pano rubali wanthu, pano rubali anthu. Bwana ine ndayima pano kuti ndikulandireni, ndipo dziwani kuti pamalo pano mwalandiridwa ndi manja awiri. Komanso msembekezere kuti pano pakuzochitika china ayi. Mafumu akuno ndi anthu athu timagwirizana. Ndiponso inu mwina ena anu simdziwa Arubele Muluzi kwa konkuno. Pamsinja mweapo poenda mpasipa ndero kwawo kwa bwana derikane kuti masokera komanso nthokozezi mumesetsa ulendo uliwonso pondapa chimenechi kwamikeni. Koma ulemu upirenso kwa vice president, first vice president wa UDF, komanso a secretary general a UDF, komanso a director a Lilian ulemu wanu, malikino governors nonse ulemu wanu, ma district chairman, komanso mashado ena pano nawo nalipo pano makansala MP ulemu wanu. Bwana ine sinifuna kulesera nthawi ya koma kwanga unali kuti mkulandireni monga mene mwafikira. Komanso china nthokoze anyamara wanu amene amatamanga mchipanichi ananilemekeza kwambiri kuti msonkhano uchitike anautenga mamtendere maulemu. Ena pano maona kuti mbendera zili petupetu ino osadziwa. Koma zimene achita anyamara wanu kuno ine nagogwa tsabango talandira ulemu otuza uthenga pakamwa. Mori enanu mtengepo ziphunziro zimenezi malo aliwonse amakhandi mnu wake. Koma osalumaona pano pachitika zina ino osadziwa. Zomwe kwambiri bwana ana anu atsana ndondomeko ezochitika. Kuti nene zona bwana ife mamfumu zibani zonse nzathu asalumina azina amayi chifukwa nonsewo ndi athu. Ichilimango ofuna nkuti mtsogolere iyo anthuwo achite bwino osathamangira phokoso ayi. Zikaipa zikavuta ukambirana mwamtendere zimenezo zimene ife timafuna chifukwa tonse ndife amalawi. Cholinga chathu nchimodzi kukweza dziko lino la Malawi osarudani ayi. Ineyo bwana ndisaurani nthawi yayikulu ineyo ndimire omwepo zina nzakamba bwino kutsogoloko mkwazabweranso tudziwe kuti mzabweranso zikomo.
manja mwafumu, manja mwachifumu. Chentombe manja mwachifumu kwatokoza fumu. Manja mwachifumu. Zikomo kwambiri gogo. Zikomo kwambiri gogo. Chifukwa chotilandira chotere. Chifukwa chowalandira bwana chotere kuno kusese ground. Amayi ndo abambo anyamata ndatsikana. Dziko lathu la Malawi likudutsa munyengo zowawitsa. Koma nthawi zonse anthu akamadutsa munyengo yowawitsa, Mulungu amayika chiyembekezo cha anthu. Kunena kuti pakhoza kukhala munthu amene awapulumutsa anthuwo. Bwana anthu akamanena kuti Rajon Batupele Muluzi ndi chiyembekezo cha Malawi, chimene utanthauza ndi chakuti tayang'ana kunjaku bwana. Tayesa kunjaku bwana, koma tapeza kuti kwatsala munthu mmodzi yekha wakutalamulira dziko lino. Tayesa kunjaku, tayang'ana kunjaku, tafika poti zonse taziyesa tsopano, sichoncho? Yakwana nthawi yakuti Malawi akhale ndi chiyembekezo. Ndipo ino anthu aku 24, anthu aku Lilongwe, ndino amene mutionera pa Zodiac. Chiyembekezo cha Malawi ndi Rajon Batupele Muluzi. Bwana ndizifukwa 5. Tili ndizifukwa 5 zimene kunena kuti inuyo ndi chiyembekezo cha Malawi. Zifukwa 5. Ndipo pano osiyana akhala kubwera kuyankhula. Inenso ndizilowapo kuti tifotokozere zifukwa 5 zimene bwana ndiyo chiyembekezo cha dziko la Malawi. Pa nthawi ino bwana ndiwapemphe ainu ake Regional Governor Bambo Samuel Chirembwe kunena kuti akhoza kubwera ndi kuti akulandireni bwana kuno kusese ground area 24 Lilongwe manja mwa Regional Governor. UDF Kumporo Kumwera Paulo Bakari Arubela Muluzi Nidani Mzakombinando uberaso Nidani Mzakombinando uberaso Zikutangombe Ulemu kumpando ulembekezeka onabo Batupele Muluzi. Ulemu kumpando Secretary General 2 UDF amene muli kumpando. Ulemu kumpando First Vice President amene muli kumpando. Ulemu mafumu onse amene muli kumpando, amayi ndi abambo mwachidule. Anzanganso Regional Governor onse amene abwera ku Blantyre komanso ku Region. Zikomo ndikuthokoza zikomo kwambiri amene abwera. Mose Aneki amene muli pano. Zikomo kwambiri ulemu wanu. Bwana ineyo sindikamba zambiri. Msonkhano uwu ni wanu. Cholinga cha anthu akubwera ali mawu anthu awa. Bwana muntima mwawo mwali mawu anthu awa. Anthu awa ali mavuto kuselesana. Ine ndimachoka kumudzi kuthengo. Kumudziko kuli mavuto. Mavuto awo yakuti anthu asangathe. Ndafe inu bwana mwathandize pa 26 September. Lelo kumudziku
simanga tugwate ni 1000 bigiri kumuzigu tugula 1000 nima zosezi mnini zanga ziche umhaiwa juluka mabura lipo ndiye bwana msokononi wanu mwangula wanjawa imele mzasungia kutoka kuno ine ndine mbusha wakati mbusha ndiye kulolesa ng'ombe ng'ombe zosezi zili manja mwanga ng'ombe bakhabi ndundu zina zabona mpondo ndiba kusela pamodzi sili barulayi ori bwana ng'ombe zonse ndikusanine unomuseto lijo bwana ineyo sinipilile kwambiri poti msonkhano ndi wanu ine ndifuni wangu tuseni kuti mulangule ulandihawadze kuti president wachipani chakutepo wabwera kuno kusese zoma bwana mungu akunalitseni akupaseni moyo kutali kuti pati sisi sapilembala lidzakuporereni zimo momeri manja mwali chono gavana bwana chinthu chimodzi chimene chikutifuta ngati dziko kuti zinthu zizikhala pamene zafika apa ndikatangale bwana amalawi kunena kuti niyo ndinu chiyembekezo cha dziko lino chifukwa chake mwazifukwa 5 ndichi amalawi akhulupirira amalawi aona kunena kuti ngati pali munthu amene ogwira ntchito mboma maunduna osiyana koma opanda mbiri yakatangale ndinu bwana munagwira ntchito ngati nduna ya zaumoyo bwana munagwira ntchito ngati nduna yoona za mphamvu mining bwana munagwira ntchito ngati na nduna yoona za chitetezo mwagwira maunduna ambiri mudziko muno koma ku maunduna konseku bwana olo tsiku limodzi limene tidamva kuti mwasolola amalawi bwana amalawi akuti inu ndinu chiyembekezo chifukwa akufuna kuti mubwere mboma ndi kuti musakhazikitse chikhalidwe chakusaba chuma cha boma chimenecho ndi chifukwa chake anthu awabwera bwana anthu awabwera apa bwana ndi chitsimikizo chonena kuti anthuwa akukufunani bwana tiyeni tidziwa malawi yakwana nthawi yakuti tizisankha mtsogoleri titamuona mbiri zake yakwana nthawi tizisankha mtsogoleri pakuona kuti adachita chani bwana tifuna tikuthokozani fata chimenecho pa nthawi ino mundilole bwana kuti ndiwapemphe asekretary general wa chipani chathu chokoma chitani chabwino orinapo lemani kuti akhoza kubwera ndikukula ndani pano Vaya,